Доброго ранку всім. Так, я їду на роботу. Е, світ вже завіс на роботу, зараз їду по своїм ділам, тут треба порішати по питанням з поставщиками. А, і сьогодні п'ятниця у нас не повний робочий день. Сьогодні ми стартуємо на машині і сьогодні їдемо. А не скажу, куди ми їдемо. Їдемо далеко. Їдемо далеко, ви, под... ви будете дивитися наше відео. Дивіться наше відео, ви все побачите, ребенка. Для того, чтобы было интереснее. И где-то а в обед мы будем выезжать, но ну, перед, перед обедом я сейчас хожу на тренировочку. Малого підожди, племянник приедет за собакой, посмотрит, у нас. А мы на машине. Так что, только, только, так, вот, ребятки? Пошли, Потихонечку, помаленечку будемо з вами їхати і будемо показувати вам дорогу. Будемо останавлюватися в будь-якому із розмовляти по 5 хвилин, тому що реально їхати далеко. Я не люблю на великій дистанції їздити за рулем, але треба. На поїзд немає білетів. Що я хотів сказати по поводу... Поїздки в Київ на машині. Чому ми вирішили ще плюс на машині поїхати? Тому що е, я машину повністю зробив. Я е, поміняв е, повністю маслосьомі колпачки, зробив такі, знаєте, міні капремонт двигателя. Вона в мене їла раніше масло. Зараз на даний момент в мене масло, вона взагалі не їсть. Е, Двігатель зроблений, все зроблено. Ремінь ГРМ я поміняв, помпу е, поміняв, все поміняв. Ходова в мене повністю нова. Е, і слава Богу. Все, все я повністю зробив в машині. Тепер я повністю впевнений, що я можу на ній їхати десь на велику е, А, да, Так, на поїзді, на поїзді набагато краще їхати. Е, Тому що ти можеш там лягти, поспати, віддихнути. В принципі, ці, ці всі плюси. Но, з другої сторони, на машині ти не прив'язаний до поїзда, до времени. ти коли, сіз, коли захотів, тоді і сів і поїхав. Це великий плюс в машині. А, разниця в лігах, я посчитав. У, да, у мене машина їсть, виходить, 12 літрів на 100 км. Мені треба 60, 60 літрів. Це 4700. Я вважаю, що Мне не будет выгоднее, чем поехать на на, на автомобиле и ни до кого не привязанный Заморився, например, если я сів з, у меня сюда свята за руль, если не заморился, то буду я ехать, понятно, что не свята за рулем. Ну отак ось. Не спеши, не спеши. Да. Одну точечку б'ємо. Назад пошли. Поуже, поуже. Нашли назад. Поуже, поуже, бей, ручка, подбородка. Хорошо, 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 впереди, да. Ну, да, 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 да. Вперед. Под меня. Не, под меня. Бег меня. Во. меня. Вову, убери. Оп, бей правый, Правый, Ну, бей Оп, угу. сместился сюда. Я боюсь. Оп, сместился сюда, да. Оп, сместился сюда, да. Оп, сместился сюда, да. Оп, сместился сюда, здесь. Вот, вот, стань, стань. вот, здесь вот, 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 здесь, вот, вот, здесь. вот, да, сюда сюда, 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 отдыхай. А что ты меня сильнее сюда потому что так надо. Пошли. Туда бежишь. Туда бежать? Бежи туда. Подожди, нет, ну, нет. нет, Да. Раз. Подожди. Раз. Два, три. Обежали Минимально, минимально. Да, да, да. Еще, еще, еще. Ну, все равно перебирай, перебирай. Перебирай пусть больше, больше, больше. Да, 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 да. Да, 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 да. да. Еще, еще, да. еще, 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 еще. Еще, еще, еще. Хорош. Если вы так хотите заниматься, умирать за вот книгу, если вы хотите похудать, вам научиться самозащите бокса и просто иметь иметь Амуха физическую форму. Это к Виталику сюда. Я оставлю его номер телефона под видео. Работает в двух клубах. На правом берегу и на левом. Как вам будет удобно. Фух. А я пошел дальше заниматься. Фух. Поехали. Пять. Четыре, быстрее! три, натяни, два, один, о, быстрее, да, хорошо, хорошо, спиной вперед висим, пять, четыре, быстрее, три, два, еще быстрее, один, Опа. побежали быстрее, хорош. Будем кинуть. Лево. Встал. Раз. Два. Три. Четыре. Пять. Шесть. Семь. Восемь. Девять. Десять. Так, что делать? Лево. Так, встал, встал. Я кидаю, лёг, и одной рукой десять раз. Ови. А, сидя десять раз. Ови. Вот И одной рукой. Раз. О, Два. Три. В общем, Существует... три стёртости. Четыре. Три. Четыре. Три. Угу. Три. Пять. Три. Шесть. Три. Семь. Три. Восемь. Девять. Десять, отдыхай. Раз. Ну, отсюда руку, да. Раз. Заводи руку. Два. Отсюда отсюда. Три. Четыре. Отсюда. Ага. Пять. Да. Шесть, семь, еще дальше, восемь, девять, десять. Сейчас живой тебе нечего думать. Сейчас будем разбивать мои жиры ребзики. Сейчас, вот то, что напил, наел, сейчас будем бить. тебе говорю, что здесь палочка есть, я рядом, да? Да, больно. Да, да, да. Концовочка. Ой, блядь, концовочка. Больно. Больно. Друзі, я закінчив вже тренування. Дякую, Віталік. Єдине, що я хочу, хто хоче, ходить в зал. Він тренує на правому березі Дніпра в режимі і на лівому березі Лівобережний 3, три. Да? Тайгер. Ми сьогодні тут знаходимося в Тайгері. І пару слов зараз Віталік каже про себе, чим займався, коли займався, які досягнення і все остальне. Здравствуйте. Я Віталій. тренер по боксу, трехкратный чемпион Украины, участник чемпионата Европы. Вот. Приглашаю всех мальчиков, девочек, тет, дядь, бабушек, дедушек, дедушек. Приглашаю всех на секцию бокса. Вот. Развиваемся, стремимся и растем, богатеем силой. Вот. Всех приглашаю, кто хочет заниматься боксом и не только боксом. И мы можем и не только бокс, можем э, дать человеку, который с, с весом, чтобы он похудел и набрался здоровья. Всех жду. Да, Спасибо. так что телефон я залишу под видео. За Всем всего дорожку. хорошего. Да. Спасибо. Все, пока, ребят. Всем пока. Так, ребята Мы выехали По очень важному делу Поедем в караван сейчас Потому что завтра мы Уезжаем, уезжаем. Я у отпуске Сегодня еще два дня Артем аж на два дня Взял отпуск, да? Взял От просився. От просився. Мені не дають літом отпуск ніколи. Ну я ж кажу, важна, дня. аж на два дні. Аж ого-го. Дивись, не переодихай. Mm. Випишіть свої здогадки, куди ми їдемо. Зараз поїдемо в караван, купимо там все, що нам необхідно. І будемо їхати збирати речі. Собака буде з племінником. Предугадую всі ваші питання. З ким буде собака. Сам дома стається. Він уже взрослий. За чим я поїхав сюди? Я не знаю. Ти ж знаєш, що тут завжди таке пробки, таке Ось Ота камера хорошо, красиво знімає. А чому я так не снімую? Не знаю. Із-за чого так? Воно не так. Потому что это девчачья камера Потому что я накладываю все настройки подряд Чтобы типа сделать лучше видео Что вы на меня дивитесь? Фух, жарко Так не жарко, Света В машине кондиционер работает, жарко Він не вспів просто поработать. Чего 18 градусов стоит? Света, открути, ты на 3% сидишь. Будет шуметь. Так, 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 ты выбирай, чи хай шумит, чи хай Я за людей переживаю. Чтобы не проскозило? Да. А мы в резерве зайдем? Нет, зачем? Ну мне не кое-что надо, да, да. надо Ты там, когда заходишь, ты пропадаешь там часами Я не могу с тобой ходить по резерву 21 минута ты сними Очень проверка Нет? Там не до что... А? До того входа? Да, до центрального Так, девочки. Мужчин просить что-то. Сама поедешь. Ты имеешь за рулем, зирочка. Сила... О, заберу в тебе машину буду забрешь, конечно, Короче, и буду ездить. я тебе не спорю. А ты будешь ходить пешком. Мы в караван. пока. Что? Мы в караванчик приехал. Нам тут надо порешать дела знаешь, сейчас. Что я этот, заходила в Лонзу, что приезжала по диване. И что? По розпродажі зараз оці 1450. Так що ти, ти Ну... Просто кажу людям, може комусь. Не намікай мені світочка, зірочка, не намікай. Я кажу людям, може комусь треба. Це дуже хороші скидки на літню колекцію. Ой. Він могла задуматися. Я б могла бути амбасадором. <звук>

Не знаю. А так ще таке. Так, ребята, коротше, ми будемо вирішати свої діла, тут все делать. Но Це ми вам знімемо в отдельном відео і там вже розкажемо і покажемо, що ми вибирали, для чого, почему. чому. Поэтому дякую, що були з нами. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Все, любим, целую вас. Пока!